Prezidente Repúblika servisu hamutuk ho Instituto de Apoio Desenvolvimento Empresarial, IADE, realiza treinamentu hakbiit feto mikro emprezária ki'ik durante loron rua. Treinamentu hakbiit feto mikro emprezária ki'ik, hodi hakbiit ekonomia feto no inan, hodi progresa família ba moris di'ak ne'e, realiza tersa-feira, loron 16 fulan Agostu, tinan 2022, iha salaun Instituto de Apoio Desenvolvimento Empresarial, IADE Dili. Diretora Nasionál Kooperasaun Operasionál IADE, Aurito Rodrigues hateten, kooperasaun treinamentu ho Palásiu Prezidensiál Repúblika ne'e foin mak ba dahuluk, hodi tau matan ba dezenvolvimentu setór privadu sira. Ne'ebé nia servisu prinsipál ne'e atu tau matan ba dezenvolvimentu setór privadu sira. Liuliu ba ita-boot sira ne'ebé halo negósiu iha nivel mikro, ki'ik no médiu. Entaun, iha polítika governu komesa ke husi primeiru mai to'o agora, sempre tau atensaun ba oan ida sénior. Iha kualkér ami-nia atividade, ba iha formasaun, no mós ba iha apoiu, sempre konsidera. I ami mós iha módulu ou ka tipu de formasaun oioin, ne'ebé ami bele fornese mós ba ita-boot sira. Neste momentu, ohin loron, ita hamutuk ho, ami hamutuk ho Presidente da Repúblika, liuliu ba iha servisu dezenvolvimentu feto nian. Deside iha tipu formasaun rua ne'ebé ami sei fornese ba ita-boot sira. Ida maka jogu fila liubá, i depois ida tuirmai maka formasaun ida naran Head to Head ou ka Gender Entrepreneur Together Head. Ita-nia tetu kan iha feto ho mane la'o hamutuk iha vida empresariál ou ka vida negósiu. Diretora ne'e mós informa, servisu aprovamentu feto nian deside iha tipu rua, kompostu jogu fila liman no formasaun feto ho mane la'o hamutuk iha vida empresariál. Kona-ba objetivu husi formasaun ne'ebé partisipa husi inan no feto na'in 25 ne'e, nia dehan, objetivu prinsipál atu hakbiit inan sira-nia kapasidade no koñesimentu jestaun ba sira-nia negósiu. Serimónia abertura ne'e partisipa mós husi asesór prinsipál empoderamentu ekonomia, Isabel António Dece Galhos, no konvidadu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Júlia do Rego, Televizaun Timor Post.